Ini Mang Baun lagi siap-siap dulu. Jadi rencananya hari ini kita mau mabar. Dan karena ini hari Minggu, biasanya yang mabar banyak banget. Katanya Mang Baun penasaran banget dengan kualitas burungnya ini. Jadi burung yang akan kita bawa ini isinya burung kacer. Dan mudah-mudahan nanti burungnya mau jalan. Karena nanti di lokasi pasti banyak banget yang bawa burung kacer. Sebenarnya di sini aku juga aneh banget sama Mang Baun ini. Padahal matanya itu tidak bisa melihat, tapi dia bisa ikat tas gendong ini. Meskipun hasil ikatannya ini agak kurang rapi. Dan buat kalian semua yang penasaran gimana nanti burungnya jalan atau enggak, jadi jangan skip dulu video ini. Nah, kalau diperhatikan dari kemarin, untuk perawatannya aja burung ini sangat sederhana sekali. Dan salah satunya burung ini sering ditangkap, kalau mandi dikeceburin. Intinya perawatan Mang Baun beda banget dari yang lain. Dan ini Mang Baun sudah selesai ngikatnya. Sekarang kita lanjut aja, kita berangkat. Dan mudah-mudahan burungnya nanti mau jalan. Dan di sini karena Mang Baun gak bisa ngelihat, jadi untuk budak aku selalu dipegangin seperti ini. Karena mungkin ini adalah petunjuk jalan bagi Mang Baun. Dan ini aku sudah dalam perjalanan. Dan beberapa menit kemudian ini aku udah sampai di lokasi. Dan ternyata pas sampai di lokasi, ternyata di sini masih belum banyak orang. Mungkin karena aku kepagian, jadi masih belum pada datang. Dan ini lokasi tempat mabarnya. Karena kita kepagian, orang-orang yang mau mabar di sini masih belum pada datang. Dan ini aku lihat ada salah satu burung tuan rumah. Dan ternyata burung ini gacor banget. Biar kalian gak penasaran, ini aku sepilkan suaranya. Dan buat teman-teman kicau mania, ada yang tahu nggak burung yang aku sepil barusan itu burung apa? Dan ini tuan rumahnya katanya penasaran banget sama burung Mang Baun yang di